Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya anak soleh dan solehah? Alhamdulillah, luar biasa, saya pisan, Allahu Akbar. Tetap semangat ya anak-anak, meskipun belajarnya masih di rumah. Hari ini adalah hari Rabu, tanggal 13 Januari tahun 2021. Berjumpa lagi dengan Ibu Indah. Hari ini Ibu Indah akan mengajak anak-anak mengenal binatang peliharaan, yaitu kucing. Nah, sebelumnya Bu Indah mau mengingatkan anak-anak, tema kita minggu ini adalah binatang atau hewan. Subtemanya adalah binatang peliharaan dan subtemanya adalah kucing. Sebelum Bu Indah mulai kegiatan hari ini, kita berdoa dulu ya. Tanganku ada 2, jarinya 5, jika aku berdoa, ku angkat keduanya, kepalanya menunduk siap, ikrar berdoa sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Ya Allah, tambahkanlah aku ilmu dan berilah aku kepahaman. Amin. Nah, apa itu kucing? Kucing adalah makhluk ciptaan Allah SWT yang dapat kita pelihara. Nah, terdiri dari 2 jenis. Ada kucing jantan dan kucing betina. Bagian tubuh kucing ada kepala, ada mata, ada telinga, ada mulut, hidung, kumis, tubuh, kaki. Nah, kakinya ada berapa, anak-anak? Benar, ada 4. Dan terakhir ada ekor. Nah, sekian penjelasan Bu Indah tentang apa itu kucing. Sampai jumpa. Hai, berjumpa lagi dengan Ibu Indah. Hari ini Ibu Indah akan mengajak anak-anak untuk bermain di sentra seni, yaitu kita akan bersama-sama melipat membentuk kepala. Kira-kira kita akan melipat bentuk kepala binatang apa ya? Kita akan melipat membentuk binatang kucing. Nah, baik anak-anak, untuk kegiatan sentra kali ini Ibu Indah sudah menyiapkan alat dan bahannya. Yang pertama ada kertas origami. Warnanya apa anak-anak? Betul, kuning kehijau-hijauan. Dan yang kedua ada spidol. Warnanya warna apa ya anak-anak? Betul, hitam. Warnanya warna hitam. Dan yang ketiga ada lem. Apa anak-anak? Betul, ini lem. Nah, sebelum kita mulai kegiatan sentra hari ini, kita membacakan basmalah terlebih dahulu ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Nah, untuk langkah pertama, kita lipat membentuk segitiga. Sudah? Selanjutnya kita buka lagi. Terus kita lipat lagi membentuk segitiga lagi. Nah, segitiga. Selanjutnya tarik ke atas. Menjadi seperti ini. Dan satunya lagi ditarik ke atas lagi. Udah anak-anak? Selanjutnya kita lipat lagi yang bagian ini ya, menjadi seperti ini. Tuh. Ini satunya lagi kita lipat lagi ke atas, membentuk seperti ini. Sudah. Selanjutnya kita lipat yang bagian atas ke belakang, ke depan ya. Tuh, kita balik membentuk seperti ini. Selanjutnya bagian depan dilipat ke atas dan yang belakang dilipat ke atas juga. Sudah anak-anak? Nah, membentuk seperti ini. Setelah itu kita bentuk yang bagian samping. Tuh, buat ke belakang ya. Nah, jadi selanjutnya bagian ujung atas kita lipat seperti ini. Nah, jadinya seperti ini ya. Nah, hasilnya seperti ini ya anak-anak. Boleh dibantu sama ayah dan bundanya ya. Selanjutnya kita beri mata diwarnai seperti ini ya anak-anak. Udah anak-anak? Selanjutnya kita beri kumis. Nah, seperti ini ya. Dikasih warna juga ya, warnanya warna. Baik, selanjutnya kita warnain yang bagian kumis. Nah, hasilnya seperti ini ya anak-anak. Selanjutnya bagian yang ujung ini kita lipat ke bawah. Jadi sepertinya anak-anak. Sudah. Kita kasih warna yang warna kuningnya.
sudah jadi hasil karyanya. Nah, nanti hasil karyanya boleh dikirim lewat WA ya, difotokan, didokumentasikan, nanti dikirim hasil karyanya. Baik, sekian pembelajaran sentra hari ini. Kita akhiri dengan membacakan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi